Kiko ta un ETF? Den e video aki nos ta papia di kiko un ETF ta, anto dikon ami ta mira esaki komo un di e cheat codenan di mas grandi ku bo por usa komo invershonista. Esaki no ta konseho finansiero, si bo tin mester di un konsehero finansiero buska un pasobra ami no ta un di nan ainda. Alright, let's get into it. Un ETF ta para pa, palabra ETF ta para pa Exchange Traded Fund. Exchange ta nifiká e kaminda ku ami ku abo por bai anto kumpra nos stocksnan anto kaminda nan ta get traded. Por ehèmpel, New York Stock Exchange aya na New York, obviously, anto Euronext aya na Amsterdam. Traded ta para pa e abilidat ku nos tin pa por kumpra e stocksnan aki anto pa bende e stocksnan aki. Un fund, ki ta un fund? Aki nan e ta bira un tiki, e ta bira un tiki difisil. Bo tin un kompania, bo tin un kompania manera BlackRock òf Vanguard ku tin e abilidat di krea un fund. Nan ta krea un pòt kaminda nan ta hinka sierto kompania den dje. E kompanianan aki por ta algu nan mes ta kis òf e por ta un un fund ku ta track un index manera S&P 500. Ami komo invershonista ke kumpra e kompanianan aki pero mi no tin sèn pa mi kumpra stocks di un kompania. Ki mi ta hasi ora? Mi ta kana bai serka BlackRock mi ta bisa nan ey mi ke kumpra e index di S&P 500 aki pero mi no tin e mi no mi no tin sèn pa mi kumpra tur e kompania aki like e ta difisil. Nan ta bisa mi ok nos tin un fund Ku si bo por kumpra, ku den e fund ei nos ta track e index, anto abo ta kumpra e fund. Dus bo no mester kumpra e kompania, bo no mester kumpra 5% di e kompania nai, bo no mester kumpra un kompania, bo ta kumpra un pida di e fund, anto e fund ta kue bo sèn, anto partié den e 5% kompania nai. Anto esei, esei ta e cheat code, eigenlijk un di e cheat codenan di un ETF. Pero ban sigui, bo no ta doño di e stocknan ku ta den e fund, bo ta doño di e fund. Anto e fund ta kue e sèn ei i ta repartí bo sèn den e kompanianan ei. Por ehèmpel, si bo ta kumpra shen euro òf shen SCG di e fund, ora ei e kompania ku ta BlackRock òf Vanguard ta kue e shen euro ei, anto ta partié den diferente kompanianan ku ta den e fund ei. Dus e shen euro ei ta wòrdu partí por ehèmpel den e 500 kompanianan òf de S&P 500. Dus bo no ta doño di e stock, bo ta doño di e fund. Komprendé esei? Hopi importante. Esei ta un di diferenshanan entre kumpra un ETF ku ta track un sierto index, ku ta track un sierto kompania. E diferensia entre esei anto kumpra stock di e kompania mes. So yori bo ta bo tin ownership di e kompania. Awor ku bo tin ownership di e fund, bo ta doño di e fund. Komprende mi kimen?